my grammar and phrases and explain correction in English, Chinese, and Japanese. After that, proceed with my request as an expert in English, Chinese, and Japanese. Please explain about Parser of English programming source code. Sure, let's break it down. First, your original phrase. Explain about parser of English programming source code. Corrections, remove about. You don't need it after explain. Use a parser or the parser to make it clear what parser you're referring to. Add a possessive or clarify the subject. Example, the parser in English programming code or a parser used in English programming. Corrected version, explain the parser in English programming source code. Now, let me explain the corrections. In English, we removed about because explain is a transitive verb, so it directly takes an object. We also specified the parser, so it's clear which parser we're talking about. In Chinese, 我们去掉了 about, 因为 explain 是一个及物动词，所以直接接宾语就可以了。我们也明确了 the parser, 这样就指明了我们说的是哪个解析器。Japanese about を取り除きました。なぜなら explain は他動詞なので直接目的語を取ります。また the parser と特定することでどのパーサーを指しているかが明確になります。Now, moving on to your request, I'll explain what parser is in English programming source code. A parser is a program or component in a compiler or interpreter that takes source code as input and breaks it down into meaningful components like keywords, operators, and expressions based on a grammar. Essentially, it checks if the code follows the rules of the language and then organizes it into a structure, often a syntax tree that can be further analyzed or executed. If you'd like me to expand on that or explain it in Chinese or Japanese, just let me know. LL パーサーと LR パーサーについての詳細な解析方法について様々な手法を解説お願いします。これを質問文と回答、どちらも英語、中国語、日本語で答えてください。いいですね。ガチめに行きましょう。まずは質問文そのものを3言語で示します。その回答も3言語で書きます。Question 質問問題 Japanese LL パーサーと LR パーサーについて詳細な解析方法や様々な手法について解説してください。English, please explain LL parsers and LR parsers, including their detailed parsing mechanisms and various related techniques. Chinese 请详细说明 LL 解析器和 LR 解析器以及各种相关技术方法。回答 English Overview LL and LR parsers are two fundamental families of context-free grammar, C parsing techniques used in compilers. LL equals left-to-right scanning, leftmost derivation. LR equals left-to-right scanning, rightmost derivation, in reverse. LL is top-down parsing. LR is bottom-up parsing. Hashed LL parsers, top parsing. Core idea. LL parsers start from the start symbol and try to derive the input string by predicting productions. Parsing process. 1. Use a stack initialized with the start symbol. 2. Compare input tokens with stack top. 3. Expand non-terminals using a parsing table. 4. Match terminals. 5. Accept if input and stack both finish. Major LL techniques. LL1 uses one look-ahead token. Requires grammar to be. No left recursion. Left factored. Uses first and follow sets. LLK uses K look-ahead tokens. More powerful but rarely used in practice. Recursive descent parser. Handwritten version of LL. Each non-terminal equals one function. Very readable and practical. Advantages. Simple implementation. Good for handwritten parsers. Disadvantages. Cannot handle left recursive grammars, less powerful than LR. LR parsers, bottom-up parsing. Core idea. LR parsers reconstruct the rightmost derivation in reverse by reducing substrings to non-terminals. Parsing process. 1. Use a stack of states. 2. Read tokens left to right. 3. Perform shift push token, reduce, apply production rule, accept, error 4. Use action and goto tables. Major LR variants. LR0, no look-ahead, very limited. SLR, simple LR, uses follow sets, simple but may have conflicts. Canonical LR1 uses one look-ahead per item, very powerful, large parsing tables. LALR1, merge LR1 states, same power in most cases, smaller tables, used in tools like Yak, Bison. Comparison feature LL, LR, strategy, top-down, bottom-up, left recursion.
not allowed, allowed, power, moderate, strong, table size, small, larger, implementation, easy, complex. Modern extensions GL generalized LR, handles ambiguous grammars, PEG parsing expression grammar, PACRAT parsing, PRAT parsing, expression parsing optimization. 中文说明该数 LL 和 LR 类上下文无关文解析技术 LL 从左到右读取构造左推导，从左到右读取构造右推导。LL 是字顶向下解析 ，LR 是字底向上解析 ，LL 解析器。核心思想从开始符号出发，因为预测产生式来匹配输入。主要技术一：递归下降解析特点，不能处理左递归，需要消除左递归和提取左因子。核心思想通过不断以 shift 和规约 reduce 来还原推导。主要变体 LR0、SLR、LR1、LALR1。LALR 是实际编译器中最常见的。LR 对比 LL 結構簡単但能力有限 LR 結構複雜但能力強日本語解説概要 LL パーサーと LR パーサーは文脈自由文法の代表的な構文解析手法です。LL 左から右に読み左左左動出を構築ダウン LR 左から右に読み右左右動出を逆にクリップマップ LL パーサー基本原理、開始記号から展開し、入力を予測的に解析します。主な手法、LLK、再帰加工構文解析。の特徴、左再帰は不可、実装は比較的簡単。基本原理、シフト、レデュースを繰り返して構文記号を構築します。主な種類、LR0、SLR、LR1、LALR1。LALR1 は実用上も広く使われます。比較まとめ、LL は直感的で実装しやすい。LR は理論的に強力で多くの文法を扱えます。もしよければ次は数式レベルでの First Follow 導出、LR アイテム集合の構築手順、状態遷移オートマトンの図解、実際の構文解析表の作成例。どこまで深掘りますか？左再帰で無限ループに陥る問題について、LL で解析できるアセンブラ言語の例も交えてもっと分かりやすく説明してほしい。いいですね。具体例でいきましょう。左再帰でなぜ無限になるのかを LL パーサー簡単なアセンブラ風言語で直感的に説明します。日本語版。まず、左再帰とは、典型例 You can see the code in our conversation history。右辺の一番左が自分スパンになっている。これが左再帰。LL パーサーはどう動く？ LL はトップダウン予測型。フィー集団を展開する。集団が出たら入力と調が合えば入力を一つ消費。重要ポイント、オープンクォート。展開が先、入力消費は後。クローズクォート。アセンブラ風の例で考える。例えばこんな超簡単なアセンブラ。You can see the code in our conversation history。式を含む命令を考えます。You can see the code in our conversation history。これを表す文法を4再帰で書くと、You can see the code in our conversation history。#LA で解析するとどうなる？入力 You can see the code in our conversation history。LL パーサーは最初に You can see the code in our conversation history。候補は You can see the code in our conversation history。それを選ぶと You can see the code in our conversation history。この左側の X パーを展開しないといけない。また同じ規則を選ぶ You can see the code in our conversation history。すると You can see the code in our conversation history。入力 R2 にまだ触れていない。これが無限ループ。再帰加工コードで見るともっと直感的。この文法をそのまま関数にすると You can see the code in our conversation history。呼び出し You can see the code in our conversation history。入力を読む前に自分を呼ぶ。これがスタックオーバーフロー。他者じゃ LL で解析できる形は再帰を除去する。You can see the code in our conversation history。変換 You can see the code in our conversation history。これなら解析の流れ。入力 You can see the code in our conversation hexpair reg xpair new reg r do。ここで入力を3 xpair plus reg xpair reg r3 xpair plus reg xpair zic reg r4 xpair f ちゃんと前に進む。なぜアセンブラでは LL がよく使えるの？多くのアセンブラは文法単純、式もそれほど複雑でない。演算子優先順位が少ない。だから左再帰を除去すれば LL で十分。例
You can see the code in our conversation history. このレベルならレベル1で解析可能。直感まとめ。左再起で無限になる理由は、open quote 入力を読む前に自分を展開し続けるから。close quote LL は open quote 未来を予測して展開する方式。close quote 同再起は open quote 展開の先頭がまた自分。close quote この2つがぶつかると English version。Why left recursion causes infinite loop in LL. Example grammar. You can see the code in our conversation history. LL parsing is top-down predictive. It expands before consuming input. When parsing, you can see the code in our conversation history. The parser expands. You can see the code in our conversation history. But now it must expand xbar again. So you can see the code in our conversation history. No input consumed. Infinite recursion. Recursive descent code. You can see the code in our conversation history. Immediate infinite recursion. Fixed version, LL compatible. You can see the code in our conversation history. Now the parser consumes input first. 为什么中作递归会导致 LL 死循环? You can see the code in our conversation history. LL 是自定向下预测分析。它先展开，再读输入。解析 You can see the code in our conversation history 会不断展开。You can see the code in our conversation history 永远不会读到 R2 无限递归。改写后做递归。You can see the code in our conversation history 这样就可以正常解析。最重要の直感。LL パーサーにとって大事なのは open quote 展開の前に入力が消費できること。close quote やり再起はそれを壊す構造。Please create a list of the words related to what you talked about, including English, Chinese, their pronunciation symbols, and Japanese, and then read the main text again. いいですね。用語を整理してからもう一度まとめを読み直しましょう。順番は1、You English, IPA, English, 再起English list. Terminal PA. Pinyin. 日本語 Parser. 语法分析器 Parsing. 语法分析构文解析 Grammar. 文法 wénfǎ. Context-free grammar. 上下文无关自由文法Nonterminal, Nonterminal. 非终结符非终端记号 Terminal 结符 Production rule. Production rule. 产生生成规则 Left recursion. 左递归左再起 Indirect left recursion. 间接左递归间接左再起 LL parser LL 分析器 LR parser LR 分析器 LR 分析器 shift 移进 shift reduce 规约缩约 first set first 集合 follow set follow 集合 recursive descent 递归下降第一降再起下降构文解析 Pratt parsing Pratt 解析法 Pratt 构文解析 GLR 广义 LR 广义一般化 LR PEG 解析表达式文法 JXG Parsing Packrat parsing Packrat 解析 Packrat 解析 Patch main text rereading 字をまとめ増再起とは先々規則の有変の先頭に自分自身が現れる構造です。例、You can see the code in our conversation history. LL パーサーはトップダウン方式であり、非集端を展開してから入力を消費します。そのため左再起があると入力を読む前に自分自身を無限に展開してしまい、無限ループになります。間接や再起も同様で、複数の非集端を経由して最終的に自分自身に戻る構造です。これを防ぐために左再起除去を行います。
You can see the code in our conversation history. You can see the code in our conversation history に変換します。一方、LR パーサーはボトムアップ方式であり、先に入力をシフトし、その後に縮ユースを行うため、左再起は問題になりません。プラット対積算数優先順位に基づくループ構造を使うため、左再起を自然に扱うことができます。English version Left recursion occurs when a production rule has its own non-terminal at the leftmost position. You can see the code in our conversation history. .l parsers are top-down and expand non-terminals before consuming input. Therefore, with left recursion, they repeatedly expand the same non-terminal without advancing the input, causing infinite recursion. Indirect left recursion involves multiple non-terminals that eventually lead back to the original one. To eliminate left recursion, you can see the code in our conversation history. Becomes. You can see the code in our conversation history. LR parsers, being bottom-up, consume input first, shift, and then reduce. So left recursion does not cause infinite loops. Pratt parsing handles left associative expressions naturally through iterative binding power logic. 左递归是产生是右边，最左边是非终结符。You can see the code in our conversation history. LL 分析器是自顶向下的，会先展开非终结符，再读取输入。因此，左递归会导致在读取输入前不断展开自身，造成无限递归。间接左递归是通过多个非终结符，最终回到自身。消除方法 ：You can see the code in our conversation history. 转换为 You can see the code in our conversation history.LR 分析器是自底向上，先移进输入再规约，因此不会出现无限循环。Pratt 解析器通过循环结构自然数论处理做结合表达式。形式的な証明について A と α の表現などの基本をまとめてから段階的に LL、LR の形式的な証明を説明して。English open quote. Regarding formal proofs, first summarize the fundamentals, such as the notation of A and A, and then explain the formal proofs of LL and LR step by step. Close quote. 中文 open quote. 关于形式化证明，请先解基础内容，例如 AA 的表示方法，然后分步骤讲解 LL 和 LR 的形式化证明。よし。今回は本当に基礎の基礎から記号の意味を明確にしてから段階的に LL と LR の形式的証明を進めます。順番は1、日本語、2、English、3、第0段階、記号と表記の完全整理。まずここを曖昧にしないのが重要です。終端記号ターミナル、実際の入力文字列を構成する、それ以上展開されない。例 A、B プラス非終端記号 Nonterminal 記号集合 B 文法の構造を表す抽象記号展開される対象例 A、B、E 記号列つまり終端と非終端が混ざった有限列これをファガンマで表す黒文字論長さ0の文字列第1段階 CFG の形式定義文脈自由文法 G equal V sigma RS V 非中端中語中端中語 V times V cup sigma square 正則 S in V 開始記号正線規則の形 A と α ここで M in V cup sigma すなわち第2段階導通の定義 E ステップ導通 α A ベータ right arrow は gamma ベータただし A と gamma in R 複数ステップ導通言語 LGW in sigma mid S right W第3段階 LL の形式的性質左から入力を読むやれから入導出を構成で再作導出の定義左再作導出の定義次に再起による非瞬間を展開第再起 A to A Alpha A Alpha Quad A Right arrow Right arrow で機能法証明知的機能法機能加点 A Right arrow K A は K 3機能ステップ規則を再適用 A8 あるは K プラス1成立次に再載記号は A 終端列に到達できない予定 L は through の再起文法で停止しない Not LL の決定条件非終端 A に対し
first alpha A、取り再起では first A、自己依存が発生、決定不能。第4段階、LR の形式的証明、LR の形式モデル。LR パーサーは決定性プッシュダウンオートマトンとして表せる MQ シグマ Q だ次ぐ F。シフトの性質。シフト操作。入力を一文字消費。スタックに積む。入力帳 N。Reduce の性質。スタックの一部を非集単に置換。入力は減らない。停止性証明。入力帳 N 有限 N。Reduce は生成規則数有限。したがって、Open quote LR は有限ステップで停止する。Close quote。LR は右最誘導出の逆を構成。S right arrow W 対 SS をシミュレート。よって L arrow LG。決定 CFG。Stage 0。Basic symbols, sigma non-terminals V, strings alpha in V cup sigma empty string, var epsilon. Stage 1, CFG definition, G equal V sigma R S A to alpha. Stage 2, derivation, alpha A beta right arrow beta. Language, LG equals W mid S right arrow to W. Stage 3, LL non-termination proof. Left recursion, A to A alpha, induction. Right arrow qua N A alpha quil N. Never reaches terminal string. LL does not terminate. Now stage 4, LR formal proof LR equals deterministic PDA. Shift reduces input length. Finite input, finite shifts. Therefore termination guaranteed. LR simulates reverse rightmost derivation. 中文版本第一阶段中阶 sigma 非中阶符 V 符号串 alpha var epsilon. 第1阶段 CFG 定义 G equal V sigma RS 产生是 A alpha. 那第2阶段推导 alpha A beta right n L of G equal W mid S right arrows the W. 那第3阶段 LL 不停止证明左递归 A to A alpha. 归纳了 A right arrow A at N 永远不会到达中阶串。第4阶段 LR 停止性证明 LR 是确定性下推自动机 Shift 减少输入长度输入有限必然停止。最終まとめ、記号体系を厳密に定義。試合再起は無限導出を踏む。LL は停止保証なし。LR は停止保証あり。GLR や自然言語を解析するパーサーなども含めて、今まで人類が作ってきたパーサーを大きく分けたら、どんな種類があると言えるか。それをリストアップして、それぞれの動作を説明して、この質問文と回答を英語と日本語と中国語で説明してください。いい質問ですね。人類が作ってきたパーサーを大きく分類すると何種類あるかというのは、実は計算理論、言語理論、自然言語処理の全部を横断する大きなテーマです。整理の仕方はいくつかありますが、ここではアルゴリズム原理どう動くかで大分類します。日本語版質問の英訳Open quote. If we broadly classify all the parsers that humanity has created, including GLR and natural language parsers, what major types can we identify? Please list them and explain how each works. Also explain both the question and the answer in English, Japanese, and Chinese. Close quote. Stark 问的图比 work. Open quote. 如果把人类至今创造的所有解析器，包括 GLR 和自然语言解析器进行宏观分类，可以分成哪些主要类型？请列出它们，并说明各自的工作原理，并且请用英语、日语和中文说明这个问题和答案。Close quote。人類のパーサーの大分類、大きく分けると、以下のパート系統に分類できます。トップダウン決定型パーサー、リ、LLK、再帰加工、予測解析、動作原理、開始記号から展開、先読みして規則を決定、左サイスタ導出を構築。特徴、実装が簡単、試合再起不可、文法制限あり。ボトムアップ決定型パーサー LRK、例 LR0、LALR、LRG。動作原理、入力から積み上げる、シフト。Reduce 操作、右最誘導出の逆を構築。特徴、強力、コンパイラーで主流、停止保証あり。一般文脈自由パーサー、Parsers、例 CYK、アーリー。動作原理、動的計画法、チャートを構築、全可能性を同時に追跡。特徴、任意の CFG を解析可能。ONF、自然言 GLR、Generalized LR、NASA 動作原理、LR を拡張、分岐を並列ポジ、GSS Graph Structured Stack 使用。
特徴、曖昧文法か実用高速、プログラミング言語や自然言語に応用。PEG、PACRAT パーサー、動作原理、解析表現文法、優先選択、メモ化再帰加工。特徴、曖昧性なし、左再帰性原理、実装がckàＮtekst。演算子優先パーサー動作原理、演算子に優先度を持たせる、トークン手動が再帰。特徴、式解析に特化、実装が非常に簡単、DSL で人気。統計的自然言語パーサー例、PCFG、Viterbi、Neural パーサー。動作原理、確率モデル、スコア最大の構文理項選択。特徴、曖昧性を確率で解決、人間ニューラルパーサー。例、Transformer Base、Seek to Tree。動作原理、ニューラルネットが講座を学し、免じで分法不要。特徴の理論ポーション弱い、現代 NLP の主流。You can see the code in our conversation history. English version. The question. If we classify all parsers created by humanity, including GLR and natural language parsers, into broad categories, what major types exist? The major categories: top-down deterministic, LL, expands from start symbol, uses look-ahead, builds leftmost derivation. Bottom-up deterministic, LR, shift-reduce mechanism, reverse rightmost derivation. General CFG parsers, CYK, early, dynamic programming, ONQA. GLR, parallel LR branches, graph-structured stack, handles ambiguity. PACRAT ordered choice memoized recursive descent, deterministic by design. Pratt parsers precedence-based token-driven recursion ideal for expressions. Statistical NLP parsers, PCFG, Viterbi probabilistic selection. Neural parsers, transformer-based learn structure implicitly dominant in modern NLP. 中文版本。问题：如果把人类创造的所有解析器进行宏观分类，包括 GLR 和自然语言解析器，可以分为哪些类型？8大类型：自顶向下，从开始符号栏自底向上 Shift Reduce。一般 CFG 解析器 CYK Early GLR 并行 LR 分支 PEG PACRAT 有序选择 TIAS 记忆化 Pratt 解析器运算符优先统计解析器 PCFG 占尽網絡解析 Transformer 結構学習本質的まとめ人類のパーサーは本質的に文法駆動型形式言語理論確率駆動型統計モデル学習駆動型ニューラルの3大系統に分かれます。具体的にそれらのパースされたデータがどんな構造なのか例を示しながら説明してください。日本語、英語、中国語で説明お願いします。いいですね。今度はどうやって解析するかではなく解析した結果どんなデータ構造が出来上がるのかにフォーカスですね。同じ入力文 You can see the code in our conversation history You can see the code in our conversation history を使いながら説します。順番は日本語、English、3、条文。LRK パーサーの處理構造、または抽象構文模具。例、You can see the code in our conversation history。文法、You can see the code in our conversation history。You can see the code in our conversation history 文規則をそのまま反映。抽象構文モード You can see the code in our conversation history 文法のノイズを削除コンパイラ内部では通常 AST を使う GLR の出力構造 GLR は曖昧文法を扱える例 You can see the code in our conversation history 曖昧性望遠鏡で見た望遠鏡を持っているお子 GLR の出力共有構文You can see the code in our conversation history. 一部ノードを共有しながら複数解釈をポジ。木ではなく森、リア構造、CYK アーリーの出力構造。チャート、三角行列のような DP テーブル。で、長さ3の入力。ラスト非集単、まずスパン、非集単、F12、F3、F2、F3、3ダウン3。E、実際の構文目はバックポイントから復元。PACRAT の出力。基本は AST。しかし、曖昧性はそうに先行したものが勝つ。Ordered choice 例。
You can see the code in our conversation history. 入力 AB の時、A がマッチ AB は試されない。結果構造 You can see the code in our conversation history. プラッパース力はほぼ AST 専用。例 You can see the code in our conversation history. 優先順位を使って実例 You can see the code in our conversation history. 中統計的パーサー自主力濃密付構文目 You can see the code in our conversation history. 各ノードに確率最大確率符を選択。ニューラルパーサー出力形式は複数。You can see the code in our conversation history. ヘッド依存グラフ。シーケンス化されたツリー。You can see the code in our conversation history. 内部的にはベクトル表現。パーサーが処理構造 LLLR 構文目 AST を運 CY early chart backpointer peg kitting AST PCFG カル付き構文目 Neurals and English version. What does parse data look like? LLLR output parse tree AST. Example. You can see the code in our conversation history. AST. You can see the code in our conversation history. GLR output, shared packed parse forests, PPF, DAG structure handles ambiguity. CYK early output, chart DP table, backpointers reconstruct trees. PEG output, deterministic AST, ordered choice eliminates ambiguity. PRAT output, AST for expressions, built via precedence rules. Statistical, PCFG output, parse tree with probabilities. Neural output, dependency tree, or vector-based tree encoding. 中文版本解析后的数据结构是什么 ？LLLR 输出语法树、抽象语法树 AST，GLR 输出共享语法森林 ，CYK early 输出动态规划表回溯指针生成树 ，PEG 输出 ，PRAT 输出表达式 AST。统计解析输出大概率语法树，神经网络解析輸出依存樹考慮結果。本質パーサーの違いはオープンクォートどう解析するかよりもどんな構造を生成するかクローズクォートで理解すると非常に整理されます。